pini International World Indigenous Day of laso ketalondun abangke actually kenangsot labangke. Athe khei aso atum aphan ber thip titi. Lasi la laso ketalon abangke aningkanvang ta nelitum pu talon ponbomlo. La itum jitu a-right abang laso kechelongji aphan. Ilitum a-right do-an ta la nangber thip titi. Lasi laso nangber thip un-edetji aphansi nelitum laso World Indigenous Day laso nelitum abangke talon nangkok. Lasi laso abangke me-o. Athe non ilitum theklong-etlo, state ta ilitum Songbidhan along ta ketoktang do. Sita ilitum aphan non pu arni ta state ta nangpipe. Lapen ke Sixth Schedule ta ilitum Songbidhan lo, sita non pu ta la Sixth Schedule aron nangphridun, laso amat ilitum khei aso atum aphan akesung jut un-e pleng un-e chijinso meme lapu jo. Lasi Sixth Schedule area pulote Karbi Anglong Autonomous Council election ta dak khei barim atum si vote jok longchokji. Non abangke mane lo jo, ap kaprek anatthusi theklong rong. Hala keche aso atum aphansi candidate pithurong la MAC election ahut ta. Kopili along ta pidetlo. Pawan Kumar Rai pilongle ke lake. Lake candidate pilongle. Lapen ke Sorpon Telenga aphan ta pidet hala Deopani constituency along ta. Lata chokchedetlo. Lapen chu hala ke arong chevoi-etlo he. Hala Howraghat pen ta Bengali aphansi pidetlo. Lapen ke Bokajan along ta keche aso aphansi la ticket pidet la Karbi Anglong Autonomous Council election ahut. Langdam. Lasi ilitum havar along 1951 aningkan itum longri kelongdet pen pini arni anta ahoi abang kethirklong, kethirtang sorkar kesolai nangchokche pu tong pu ma, ma kipuji? La sorkar kesolai atum abang pangkre ave titi, latum border chairman ta do. Latum dormaha ta en, achiklo antin ta latum TA bill ta drover. Sita latum akam abang chiklemkledet. Border area teroi ri. Anke council gari akimi enunpo, gari pen juirong. Hor ok chorong lapu jo. Amatsi ningthe thai ave la border chairman aphan ta he. Lasi ilitum pu Nagaland pen ta laso encroacher abang juilo, actually natural boundary do la Dhansiri aroi henlo. Sita pu la nonke Dimapur anta latumsi nangdothip mati. Lasi la central jitu survey, laso ateng lo pule latum dak chedolongle, lake ilitumsi chelongji. Mane arnisi laso central survey dovekji. Latum cherai ta ale ave. La Dimapur ta he. Lapen pu Kaziranga pen ta lason thaklo. Kaziranga ta Sixth Schedule longle, Karbi Anglong longle ke. Lasi AGP sorkar ahut, lasi nangparlo. Mane halaso ahut ke Chief Minister ta Prafulla Kumar Mahanta. Lapen non dobom MLA hala Atul Bora ta dolo halaso ahut he. Pen ke halaso ahut ke minister ke Samsing Hanse. Non ma ke avelo he, alangli abang chevoi le. Halaso ahut si bota hini nangparlodet, Karbi Anglong longle. Jitu Kaziranga National Park laso alongle hedi nangparlodet bota hini 6 pen 7 edition ahut. Amat non puta la vangbom vangbomlo non ta. Non inglong an nangleroklo. Mane hadak ke World Heritage Site pu mati di. World Heritage Site along ke longle a-value dopik. Amat longle ador do pu ma la inut banghini longle mafia do hadak he. Longle jorbom jorbom ma la keche ason atum ke vangbom vangbom.